Mông anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn lan anih ta jĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ, jing anai lĕ, jing abih blan laih, pluh blan laih. Jing lĕ anai lĕ, jing lơ 30 blan 4, thun 2022. Yua anŭn anai kơčưm anai tui anih, ta ƀuh anai hmâo lŏn čar, hmâo tơlơi rơngot hning. Hmâo lŏn čar ƀing mrưh mơhiă, ñu hŏk dŏ hrơi anai. Jing hrơi anai lĕ, jing lơ 30 anai lĕ, jing anih lŏn čar Việt Nam dih. Ñu ngă tơlơi hŏk mơak, tơlơi hăng tơlơi truh kơang kơ ñu pô. Ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ hmâo tơlơi tui. Ñu gŏ lŏn ala ană čar kơmar ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah đĭ met wa ayŏng adơi plơi pla. Ngày 30 tháng 4 anai, ta ƀuh. Tui ƀing lŏn čar dăng Yuan mơ̆n, ñu iâu ƀing Yuan hải ngoại. Ñu dŏ lŏn čar, ñu dŏ čar Mi, djăp anih ti bang. Lĕ hrơi anai lĕ hmâo tơlơi rơngot hning. Hrơi anai lĕ ñu pia ñu čuh ñang. Kiăng tơlơi phiăn lŏn ala. Ñu čuh ñang ƀing djai, lĕ ƀing djai mơ̆ng ană, đa djai kơi, đa djai bơnai, djai ană, đa djai han, đa djai tâo yơh. Pơ čar Mi ñu čuh ñang hrơi anai. Samơ̆ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, lŏn čar Việt Nam lĕ ñu ngă tơlơi truh kơang, hŏk mơak, hrơi anai lĕ jing tơlơi ñu iâu giải phóng đất nước ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai, anŭn anai abih bang, ană ƀôn sang ta, ka ƀu thâo hluh, ta hŏk mơak tơm. Ană plơi pla ta, ta ka ƀu thâo krăn ôh. Ta ur jrao tơm, mơñum ƀơ̆ng hŏk pơdŏk, hrơi anai jing ngày 30 tháng 4 anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa. Tơlơi anai kâo kiăng čưm mă bruă. Anŭn ră anai mơi pơdah đĭ kơ brơi ih thâo. Rĭm mơnit, rĭm hrơi, rĭm mông. Kơ tơlơi asăp mơi pơdŏng lu Dega News. Kơ brơi ană ƀôn sang ta thâo ƀuh, krăp lăng kơ mơi pơdah anai. Yua anŭn tơlơi anai met wa. Ƀing ih thâo klă laih. Ta dŏ hlŭn ƀing phung Yuan. Ta dŏ hlŭn kơ ƀing phung Rôh. Lŏn ala mă tê ta ƀu laih. Yua anŭn hă anai hơget ñu huĭ ră anai. Ñu huĭ kơ ană sang ƀôn sang ta, huĭ hmâo tơlơi gum gôp. Ñu huĭ kơ ană plơi pla ta, hmâo tơlơi thâo hluh kơ lŏn čar, bruă Dega kơ ta pô. Yua anŭn ră anai, arăng iâu, arăng thưr kơ ñu. Anŭn ta ka ƀu lĕ ôh ta hăng ñu jing Rôh, wơ̆t ƀing čar Mi, hă anai lĕ arăng hil nač kơ ñu abih bang bruă kơ ñu ngă. Pô ñu lĕ, ƀơi anih lŏn čar ƀing Mi, đối tác kơ ñu, hăng tơlơi sĭt lĕ sĭt anai, ƀu hmâo rŏ rơwĭ kơ tơlơi soh sat. Tui lăng pơmĭn thế giới anai ñu lĕ ñu ngă lĕ ngày 30 tháng 4 anai lĕ, pơdrưh kơang lŏn čar ñu pô. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ jing tơlơi ñu ƀuh brơi čar arăng thâo kơ lŏn čar Việt Nam pơdjai kơ mơnuih Dega. Lĕ mơ̆ng anŭn wơ̆t lĕ Mi, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, anŭn ñu tơlơi hmâo tơlơi Yuan pia chiến thắng. Ñu mŭt lŏn čar mơkŏn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing arăng ƀuh hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn tui hăng ñu ƀuăn krong. Lŏn čar ƀu hmâo, lŏn Mi hăng Prăng. Hă anai ƀu hmâo kẻ thù ôh. Hă anai lĕ jing mă tơkai tơngan rê. Bruă hăng kiao laih ñu lĕ, tui hăng sơkai Nguyễn Phúc. Laih dơ̆ng hăng ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng kiao ƀơ̆t lŏn dơ̆ng, akŏ phŭn ñu lĕ Nguyễn Phú Trọng. Ñu lĕ bruă rơkiao, ta rơkiao mơ̆ng anai pơ anăp, ta hmâo rŏ rơwĭ kơ lĕ, ƀôdah tơlơi ngă tơdah ta jing ayŏng adơi, tơlơi tla sĭ ayŏng adơi, pơhiăp ƀơ̆ng sĭ anai adơi đôč. Samơ̆ yua hơget lĕ, ră anai, truh ngày 30 tháng 4 lĕ, ñu dŏ ngă nanao tơlơi anai. Yua mơ̆, tui hăng yua hăng tơlơi phiăn kơ ñu hmâo lĕ. Jing tơlơi anai yơh. Čoh ñu pô, kuah ñu pô, kơsai ñu pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai arăng ƀu hil nač kơ čar ñu anai lĕ tui arăng ƀuăn krong. Tui lĕ kơ Việt Nam, kơnuk kơna kơ Cộng sản Việt Nam. Arăng mă bruă kơ ñu, arăng brơi ñu mŭt glaĭ amăng danh sách CPC. Hăng tơlơi ñu hmâo ƀuăn krong arăng laih. Laih dơ̆ng tŭm klum ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta, ană čư̆ čan, mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng ană tar kơƀar mơnuih anih lŏn dăp ngư, ƀu hmâo lŏn hơdip ôh kơ ră anai. Anŭn ră anai kơ abih ƀing tơpul Yuan, kơ ñu pô, kơnuk kơna Cộng sản. Hă anai hiư̆m pă ñu hiư̆m plư, djăp anih, djăp kual. Ñu kiăng. Anŭn ră anai ƀing anih pă tui kâo dŏ hă anai lĕ, plơi pla kâo pô, ñu iâu anŭn huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hă anai lĕ ƀing dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, anai čơrê pê đa, ñu brơi nao kơ tơpai, brơi nao prăk kơ kiăng ngui ngor hŏk mơak hrơi anai lĕ, jing hrơi ñu iâu giải phóng Việt Nam, Việt Nam. Jing hrơi anai lĕ, hrơi anai lĕ, lơ 30 blan 4 anŭn hrơi ñu gŏ mă lŏn ala čar kơmar pô. Ñu kiăng tơlơi anŭn kah ñu brơi prăk, brơi tơpai, brơi anŭn kah ñu kiăng ană plơi pla ta wơr hĭ. Brơi ană plơi pla ta lui hĭ, ta ƀu thâo ƀuh kơ bruă ñu ngă ñu pơdjai kơ ayŏng adơi plơi pla ană ƀôn sang ta pô. Ngày 30 tháng 4 dih. Anŭn čar Mi dih lĕ ƀing Yuan hải ngoại lĕ, ñu dŏ čar Mi dih hmâo tơlơi rơngot. Hrơi anai lĕ ñu čŏk hia, hrơi anai lĕ ñu tuh ñang, hrơi anai lĕ ñu dŏ pơkeh pơsat. Ƀing tơlơi ƀing iâu anŭn khua, laih dơ̆ng ling kahan, djai yua kơ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản djai. Pơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, anŭn ñu ngược chiều yơh. Kŏ tơ ñu. Anŭn mă mơni hrơi anai mơni anăp dơ̆ng, tui lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam, tui arăng lĕ. Abih bang arăng tlưh mă bruă. Miền Bắc hăng miền Nam. Arăng khŏm phat kơđi kơ tui ñu anai. Anŭn yơh phat kơđi miền Bắc miền Nam. Tơlơi miền Bắc miền Nam. Miền Bắc hăng miền Nam hlơi ñu sua lŏn ala lŏn tơpơngư ta. Jing tơlơi miền Nam sua lŏn ala tơpơngư. Ră anai mơni anăp Việt Nam dơ̆ng mơ̆n, miền Nam dơ̆ng mơ̆n, kiăng pơtlưh hăng tơlơi miền Bắc. Tui hăng tơlơi rup ñu iâu Hồ Chí Minh. Abih bang hơdră. Kiăng kơ ñu dưm hơnai lĕ. Tơlơi pơmĭn, thông tin báo chí, arăng mă brơi đưm đă arăng hlâo. Hồ Chí Minh anai lĕ ñu kiăng rup, ñu kiăng dơr hĭ. Ƀu kiăng dơr dưm kơ hơnai. Hiư̆m pă ñu kơ đảng cộng sản anai ñu. Ƀu brơi dơr rup anŭn, kiăng mĭn lĕ anŭn, rup krô ñu. Bức tường, tường, ñu iâu anŭn, anŭn. Sat khô ñu anŭn. Kiăng dưm anŭn kah ñu dŏ ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang plơi pla. Ñu dưm anŭn kah hmâo mơnuih ring kah ană plơi pla, hlơi kah ƀu hmâo rup, kah ƀuh rup Hồ Chí Minh, arăng lăng, arăng dưm prăk mơ̆n. Kah ƀu lĕ čar, yua anŭn abih bang kơ đảng cộng sản anŭn lĕ. Ñu abih bang bruă ñu mă kiăng hăng tơlơi prăk sơsel. Ñu dưm kra sang kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆ng sang mơ̆n. Ñu dưm rup Hồ Chí Minh anŭn. Ñu kiăng ƀơ̆ng prăk mơ̆ng anŭn mơ̆n. Ih thâo, lăm sa blan, lăm sa thŭn ñu tŭ. Hàng tỷ ñu tŭ. Prăk ñu iâu ướp xác khô anŭn. Prăk mơ̆ng ƀañ mă, prăk ană ƀôn sang plơi pla. Wơ̆t ƀing Yuan ñu, wơ̆t ană Jrai ƀe mơ̆ng tơña ta pô mơ̆n. Tuh čiar ñu. Anŭn ta ană Jrai ƀe anŭn, mơi hmâo tuh čiar kơ ñu ôh ñu lĕ. Mơi hmâo brơi prăk kơ ñu ôh. Ơ, yua ƀe, ƀe ih lăng. Ih sĭ lăm sa kĭ pơdai. Tơdah ñu blơi djơ̆ nua ñu lĕ 5000. Samơ̆ ñu blơi mơ̆ng ih lĕ či 4000 đôč. 1000 anai ih đóng thuế ñu lĕ. Lăm sa drơi kăn sĭn. 5 prăk. Samơ̆ ñu sĭ pơ ih lĕ 3 prăk, 2 prăk ñu ƀơ̆ng laih. Đóng thuế kơ ñu. Ƀu hmâo ta kơ ôh, ih hmâo đóng thuế kơ ñu, đóng thuế sa đôč. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih anai, ayŏng adơi plơi pla. Ƀu dŏ čar dih, dŏ čar anai, mơi ƀuh či lĕ, tơlơi anai. Ƀu kiăng hơdip kơnuk kơna cộng sản kiăng tri. Cộng sản, ƀing kơnuk kơna, djai kơ ană ƀôn sang ta. Yua mơi ƀuh mơi dŏ čar dih, dŏ čar anai. Ƀu kiăng hmâo tơlơi rơngai, ƀu kiăng mơi hơdip, hmâo ngă hlŭn kơ ană ƀing phu lôh. Yua kơ anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta anai, kah ƀu thâo ƀuh ôh, ƀuh Yuan brơi nao prăk tơlơi hŏk mơ̆n. Ƀuh Yuan brơi nao pai hŏk mơak mơ̆n. Anŭn anŭn pơngă ta, djai ta. Anŭn brơi ih thâo mĭn mĕt wa ayŏng adơi, ană čar kơmăt. Ƀing ih anăm lăng kơ prăk mah. Ră anai ih ƀuh lŏn ala ta djai, yua tâo ta abih, ană ƀôn sang kiăng hlŭn ta abih bang. Hơnai djŏp plơi, djŏp anih, thậm chí mơi dŏ pơ Thái anai lu mơ̆n ñu hyu plơi. Yuan tơ̆ng Yuan mơ̆n plơi kơ anai. Yua mơ̆ ƀă, yua ană Jrai ƀe ta kơƀah tơlơi khŏm khăp gum gôp. Tơdah ană Jrai ta nao mơ̆ng tơlơi thâo hluh, tơdah ană Jrai ƀe ta nao tơlơi gum gôp. Yuan dưi či kiăng kơ ta, Yuan kăn dưi čem tơlơi. Anai, anai ih thâo ră anai. Anŭn arăng mă bruă kơ anai, Yuan ta lĕ lĕ miền Bắc ih sat, miền Nam hiam abih bang ñu sat đôč. Miền Bắc kiăng djăp drah tơ mơ̆n, miền Nam kiăng ƀơ̆ng lŏn ala tơ mơ̆n, abih bang tơ ñu, mơ̆ pha ră. Anŭn ră anai arăng sem mă bruă ră anai lĕ, arăng pơčưm. Miền Bắc, miền Nam anai arăng pơrŭng tơ ñu. Miền Bắc, miền Nam lĕ, miền Nam ñu lĕ ƀing mơ̆ng miền Bắc anai lĕ, ñu rŭ biă mơ̆ng Trung Quốc. Ƀing miền Nam ñu biă mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn anai abih bang bruă ñu pơtrĕnh janh hơnai. Ih lăng hơnai abih bang ñu iâu thơ kơ ană ƀôn sang ta. Ñu sĭ lăng kơ Trung Quốc, ñu mă bruă čar dih čar anai. Ană ƀôn sang ta ñu mă bruă ƀă Bình Dương, Đồng Nai. Đa lŏn hla, lŏn Lào, sang anŏ ƀu lŏn ngă sang ôh. Lĕ ñu mă bruă pơ čar Arab Saudi, mă bruă čar Mi, Canada, New Zealand, lu anih pơkŏn. Ană Jrai ƀe ta anai. Ñu plư ƀing dăm dra, dăm dra ñu anŭn. Ñu plư ƀing anŭn kơt, ñu plư ƀing anŭn huĭ ană ƀing dăm dra ta. Ñu ƀuh thâo krăn kơ bruă kơ ñu ngă, ƀing ñu pơkŏn kơ abih bang. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ, anai mơi kiăng dah đĭ. Ră anai mơ̆ng anai anăp, Arăng kơčưm mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng arăng mă nao kơ ñu hăng tơlơi mă bruă yua hăng ƀing đaŏ. Yua dah lŏn ala Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Hơnai ta brơi dih anŭn mơi hmâo thông tin chính xác kâo, ka thâo klă pơñen kơ jing. Ƀing pôl, ƀing sang krư̆ mơ̆n, ñu mă krư̆ gơ̆. Lu plei pơkŏn dơ̆ng, ñu mă, iâu pơ xã đa, iâu pơ huyện, iâu pơ tỉnh đa. Yua anŭn mơi pă, tơlơi anai arăng hmâo tơlơi prăp jơ̆p mă. Anŭn hrơi anai lĕ hrơi arăng mă bruă kơ ta laih. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă kơ Yuan, mă bruă kơ Prăng, mă bruă kơ Mi. Kơnơ̆ng kơ Yuan ñu ƀu djơ̆ dŏ sang krư̆ lu mơsĕ anai jơ̆ ƀiă ôh. Kơnơ̆ng kơ Yuan ñu ka ƀu ôh ur krao, rŭng răng, mơsĕ anai čar kơmar ta ur krao thŭn 2001. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ. Yua ta lĕ či ƀu phŭn ta ƀu djơ̆ anŭn ur krao pơ Hà Nội, ƀu djơ̆ anŭn ur krao miền Bắc ñu. Ta ur krao lŏn ala sang anŏ plei pla ta pô. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai tuh tŭ ƀuh pơčah, arăng ƀuh kơ anai. Abih bang bruă rĕ kơ ñu ngă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng tah đĭ, brơi ih thâo mơ̆n, ih pơklă tơdah ih mă bruă ƀing phung roh, ƀing ih thâo tui gưt, hăng tơlơi prai kơ ană ƀôn sang plei pla kơ ta pô. Mơi dŏ ataih, mơi ataih, mơi ƀu djơ̆, mơi dŏ pĕt ôh. Abih bang, jring jre đe pơnam đuaĭ, mơi ngă bruă kiăng kơtưng, mơi mă bruă kiăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta pô. Anai mông anai hmâo ƀiă mơnit mông, hmâo mơnit mông kơ mơi ruai run tơ̆ng hăng tơlơi hing. Phrâo djŏp mơnit mông brơi tar ƀar anih ƀar plơi. Brơi ih thâo ră ruai Dega News, brơi abih bang kơ ƀôn sang ƀuh klă lăng ñen. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Mông anai mơ̆ hŏk mơak ih lăng ñen.